Ceci est un livre audio autogénéré par Google. Partie 1. Une introduction au blues et à ses confins. Le blues est quelque chose de naturel, quelque chose que l'on vit. Si on ne le vit pas, on ne l'a pas. Bill Bronzy. Même s'il est né dans la dernière moitié du XIXe siècle chez les Afro-Américains, le blues est devenu sans conteste l'un des styles les plus importants des musiques actuelles. Malgré une structure de base simple et répétitive, sa puissance émotionnelle a envahi tous les continents et n'a pas diminué. Au contraire même, elle n'a cessé de se développer en de multiples formes vocales et instrumentales et de s'enrichir d'influences multiples. En même temps, le blues a posé son empreinte sur tous les styles de musique populaire quand il ne leur a pas servi de berceau, allant même jusqu'à toucher la musique dite classique, Stravinsky, Demio, Monsieur Ravel, A. Honegger, E. Satie, Gershwin, L. Bernstein, W. Russo, etc. Le mot blues ? Dans leur grande majorité, les philologues, les étymologistes, les lexicographes et autres linguistes s'accordent pour considérer que le vocable blues, qui substantifie l'adjectif signifiant bleu, a pour origine l'expression anglaise Blue Devils. Une expression se référant à des diables bleus que l'on pourrait traduire par idées noires ou encore cafards. On n'est pas loin de la bile noire de la dépression mélancolique de la médecine grecque antique qui a perduré jusqu'au XVIIIe siècle. C'est avec cette connotation qu'une jeune institutrice afro-américaine, Charlotte Forten, écrit en 1862 qu'elle est rentrée de l'église chez elle en pensant aux difficultés de son travail et en se jetant sur son lit, avec le blues. Je note au passage qu'au XIXe siècle l'expression Blue Devils a aussi été référée par la psychiatrie naissante au délirium très mince des alcooliques, avec ses hallucinations, ses tremblements et ses fièvres. D'autres, beaucoup moins nombreux, préfèrent croire que le vocable blues serait un dérivé du mot français bluette, au sens d'histoire personnelle d'une rencontre amoureuse vive et passagère. Là, c'est la déception née d'une romance sans lendemain qui prime. On peut voir là un équivalent du spleen des romantiques des XVIIIe et XIXe siècles, confronté à l'amour unilatéral ou éconduit. Le mot spleen désigne originairement en anglais la rate ou la bile. Par extension au monde des sentiments, des écrivains allemands Novalis, Schlegel, Schelin, Hölderlin, etc. Anglais Walpole, Chatterton, Shelley, Lord Byron, etc. et français Chateaubriand, Musset, Madame de Staël, Baudelaire, etc. en ont fait un synonyme d'humeur sombre, de dégoût, de tristesse et d'ennui. Quoi qu'il en soit, aux États-Unis, en même temps que le terme blues apparaît en musique, il est fréquemment associé à une danse afro-américaine lascive, dite également blues mais appelée plus généralement slow drag, littéralement traînée lente, où les couples de danseurs frottaient leurs pieds sur le sol selon une technique voisine du shuffle, nom d'une autre danse, plus rythmée, très à la mode entre 1900 et 1940. Le verbe to shuffle signifiait d'abord battre les cartes pour les mélanger et par extension s'agiter. De là qu'il est vite acquis le sens de traîner les pieds, de les remuer sans les croiser et de battre la mesure en tapant avec. On retrouve possiblement dans tout cela des primes, romances, mouvements, les aléas de l'accordage rythmique entre la gestuelle du corps du bébé et celle du corps de la mère évoquée dans notre avant-propos. La première apparition officielle du vocable blues comme genre musical spécifique est généralement attribuée à un fils d'esclave affranchi, William C. Handy, à la fois compositeur, trompettiste et chef d'orchestre, en 1905. En 1912, le mot blues figure pour la première fois sur une de ses partitions bénéficiant de droits d'auteur. 2 ans plus tard, W.C. Handy dépose à l'Office des droits des auteurs les partitions de ses célèbres Saint Louis Blues et Memphis Blues, mais leurs versions enregistrées en disque 78 tours ne paraîtront qu'en l'année 1917. Les premiers autres enregistrements phonographiques marquants avec le mot blues datent de 1917 par le groupe de jazz original Dixieland Jazz Band, de 1920 par Mamie Smith, de 1923 par Sylvester Weaver et de 1925 par Bessie Smith. On est là souvent très proche des styles premiers du jazz, à savoir le Dixieland et le ragtime. Le premier de ces genres inventés par les musiciens de la Nouvelle-Orléans au tout début du XXe siècle combine des éléments de fanfare, d'où la place centrale des cuivres, des quadrilles français, du ragtime et du blues. Il laisse une large place à l'improvisation et fait se répondre solistes et orchestres. Le mot Dixie désignait familièrement la région du sud-est des États esclavagistes. Son étymologie serait en lien avec un certain Mr. Dixie,
un propriétaire terrien connu pour avoir été un peu humain, ou en lien avec un billet de $10 émis en Louisiane avant la guerre civile, le Dixie diminutif pour 10. Le mot land signifie terre, région, contrée. Quant au ragtime, né vraisemblablement avant même 1900, il peut être joué en orchestre comme le Dixieland mais aussi au piano solo ou encore à la guitare, seul ou accompagné. Sur un tempo rapide, le rag mélange le rythme des danses européennes traditionnelles dites marches, le principe de la syncope africaine et des éléments des menuets, valses et mazurkas de la musique classique ou populaire. Le vocable s'origine dans ses diverses significations comme nom, chiffon, torchon, haillon comme adjectif, enguenillé, abject, odieux et comme verbe, taquiner, faire des farces. Le principal initiateur du ragtime est Scott Joplin, compositeur d'une dizaine de tubes, comme Maple Leaf Rag, The Entertainer, Wall Street Rag, Felicity Rag, Ragtime Dance, etc., connu bien au-delà de ce seul genre et par ailleurs très fin connaisseur de la musique classique européenne, en particulier W.A. Mozart, G. Puccini, G. Rossini et J. Offenbach, comme en témoigne sa Trimonisha, un magnifique opéra en 3 actes écrit en 1910-1911. Les origines du blues. Classiquement, on considère que les blues prennent leur source dans plusieurs sortes de chansons inventées par les esclaves noirs d'Amérique du Nord et leurs descendants dès la seconde moitié du XIXe et le début du XXe siècle. Parmi les principales origines, on retient les chants des esclaves attachés à une plantation, des travailleurs saisonniers et des métayers dans les champs de coton, de canne à sucre ou de tabac. On appelait ces chanteurs des fildzolaires, crieurs des champs. Souvent, ces chants consistaient en des appels par un leader soliste et des réponses en chœur par le groupe. Basés sur un court fragment mélodique facilement identifiable, ils servaient surtout de cris de ralliement. Comme des sortes de messages codés propagés d'un champ à l'autre ou d'une plantation à l'autre. Plus tard, ils s'aventureront dans les rues des villes, streetolaires. Les chants des ouvriers ouvrant des routes, installant les voies de chemin de fer, montant des digues, abattant des forêts, chargeant et déchargeant les cales des bateaux, etc. On les nommait work songs, chansons de travail. Là aussi, la technique du chant en réponse, dite encore en dialogue, était très fréquente. La mission première de ces chants a cappella était évidemment de soutenir l'effort et d'alléger la pénibilité. Les chants religieux ou negro spirituals, généralement chantés lors des camps-meetings, des camps organisés par diverses congrégations chrétiennes d'évangélisation pour prier pendant plusieurs jours au milieu d'une clairière. Car en priant Dieu avec dévotion, sans doute des jours meilleurs finiraient enfin par venir, ici-bas ou à défaut plus tard après la mort. Chanté à l'église, on parlera non de negro spirituals, mais de gospel, d'un vieux mot anglais signifiant évangile et lui-même venu du grec bonne nouvelle. Il semble que le tout premier enregistrement de spirituals ait été réalisé en 1902, par le Dinwiddie Colored Quartet. Au tout début, blancs et noirs chantaient ensemble selon la technique du lean-out. Le célébrant chante un vers d'un psaume que les fidèles reprennent, mais très vite, les pasteurs vont les séparer. Ainsi, il existera des negro spirituals et des white spirituals. Ces derniers ne persisteront guère. Les églises noires indépendantes surgissent et se développent alors. Elles adoptent souvent des airs plus rapides et plus faciles à mémoriser. Elles utilisent aussi le double sens et adaptent les références à leurs ouailles. Le Jourdain et le Mississippi, la terre promise devient les États du Nord, etc. Elles organisent encore des ring shouts, des sortes de danses sacrées avec d'un côté les danseurs placés en cercle et d'un autre côté, les chanteurs criant avec véhémence leur foi. Le chant et la danse confinent souvent alors à la transe hypnotique, d'où des gesticulations et des évanouissements censés signifier l'emprise du Saint-Esprit sur le diable chez les participants. Les chants des prisonniers incarcérés dans de véritables bagnes, souvent condamnés à de lourdes peines, y compris pour des délits mineurs, voler un poulet, regarder une femme blanche, marcher sur le même trottoir que les blancs, voyager sans titre de transport, se bagarrer dans une taverne, être Saoul sur la voie publique, etc., impliquant des travaux forcés, voies ferrées, chants, etc., dont il oublie la pénibilité en chantant negro spirituals et work songs, c'est-à-dire chants sacrés et chants profanes. Les chants des minstrels, poèmes chantés par des sortes de troubadours souvent affiliés à des vendeurs de potions médicinales miraculeuses. On les baptisait minstrelsy, spectacle de ménestrels nomades. Au tout début, au milieu du XIXe siècle,
les minstrels étaient des blancs grimés en noir et invitaient le public à danser. Mais très vite, ces spectacles aux ambulants sous chapiteaux, les tent shows, mélangeant numéros de cirque, commerce et musique, et souvent théâtre et danse, vont inclure des chanteuses noires puis des chanteurs et musiciens noirs. Les chansons des vaudevilles. Le mot est utilisé selon son origine française, et plus spécifiquement normande. Les farceuses plus ou moins grivoises apparues au Moyen-Âge dans la région de vallées et vallons de Normandie où coule un petit fleuve, la Vire, région dite les Vaux-de-Vire, pour se rapporter à des spectacles joués de bourgades en ville, axés sur des chansons populaires, au milieu de scénettes, de numéros de danse, de dressage d'animaux et de prestidigitation. Entre théâtre comique et tour de chant, les vaudevilles sont en quelque sorte les ancêtres du théâtre de boulevard, du music-hall et des comédies musicales. Les chants liés au culte vaudou. Religion née en Afrique de l'Ouest chez les locuteurs Yoruba, le vaudou voue des sentiments divers à plusieurs divinités et esprits. Certes, comme le dit une image d'Épinal, il implique rites, superstitions, magie, possession, sorcellerie, etc. Mais, au-delà de ce culte traditionnel qui s'est propagé avec l'esclavage aux Caraïbes, Cuba, Haïti, Antilles, Bahamas, etc. En Jamaïque et aux États-Unis, principalement dans le Sud profond, mais aussi en Amérique du Sud, Guyane, Colombie, Venezuela, Brésil, il constitue surtout un ensemble de techniques de musique, de danse, de médecine, de philosophie et de pouvoir. Ainsi, des ethnologues estiment aujourd'hui que lorsque certains Afro-Américains parlent du diable, il ne s'agit pas tant du Satan de la religion chrétienne imposée par les Blancs que de la divinité africaine Eshu, ou Eshu, Legba ou Nila. Souvent représentée avec des cornes et un phallus, c'est une intermédiaire entre les hommes et les dieux. Également gardienne des maisons, elle est par ailleurs fourbe, obscène et maléfique. Les rites et leur musique des tribus indiennes, Cherokees, Choctaws, Miami, Sioux, Santis, Lakota, etc. Sans aller jusqu'à dire que ce sont ces Amérindiens qui sont à l'origine du blues puisqu'ils étaient là avant tous les autres, on doit considérer qu'ils ont eu une influence importante. Par ailleurs, il est connu que nombre de tribus ont recueilli des esclaves qui avaient réussi à s'échapper des plantations où ils travaillaient, et que des mariages et des liaisons amoureuses ont eu lieu entre Indiens et Noirs comme il y en avait entre Indiens et Blancs. On sait que Robert Johnson, Tampa Red, Charlie Patton, T-Bone Walker, Big Bill Bronzy, Muddy Waters, Howlin' Wolf, Jimi Hendrix, Lowell Fulson, Johnny Big Mouth Walker, John Trudell, etc. avaient du sang indien dans leurs veines. Ce que perpétue aujourd'hui Taj Mahal, Charlie Musselwhite, Purafé, Crystal Shawanda, etc. Ces divers chants du peuple noir américain peuvent s'inspirer encore de mélopées africaines, de psalmodies de pratiques animistes, d'histoires scandées par les griots, de chansons créées lors du long voyage en bateau par les esclaves partis d'Afrique pour être vendus en Amérique, d'airs d'église et de ritournelles, de valses, mazurkas et autres gavottes originaires d'Europe, irlandaises et écossaises en premier lieu, des airs de parade des fanfares et de chansons traditionnelles hawaïennes à la guitare et au ukulélé, les îles des apostrophes. Hawaï sont proches des côtes des États du sud-ouest des USA, lesquels les ont annexés en 1898. C'est donc l'ensemble de ces diverses formes de chant qui, combinées, a donné très rapidement naissance à la structure harmonique de base du blues. Généralement produite en mode majeur, celle-ci est constituée d'une suite répétée de phrases de 12 mesures bâties sur 3 accords, premier degré ou tonique, quatrième degré ou semi-dominante et cinquième degré ou dominante, qui est reprise tout au long du morceau en suivant un ordre prédéterminé. Certains auteurs ont émis l'hypothèse que les 12 mesures, qui étaient à l'origine celles de la première phrase d'un couplet, seraient en réalité un dérivé de l'alexandrin des poésies classiques. Cette structure était née au XIIe siècle chez Alexandre de Bernay, l'auteur d'un poème épique à la gloire du nôtre Alexandre, Alexandre le Grand, soit 12 000 vers de 12 syllabes chacun. Elle devait devenir généralisée et popularisée au XVIe siècle grâce au poète de l'amour courtois, Pierre de Ronsard. En fait, pour les bluesmen, très vite, le chiffre 12 va de moins en moins se rapporter aux 12 syllabes de cette première phrase pour surtout servir aux 12 phrases qui constitueront un ensemble couplet plus refrain. Par exemple, la séquence mi 3 phrases, la 3 phrases, mi 3 phrases, si septième une phrase, la une phrase, mi une phrase, puis on recommence mi la mi si 7 la mi, etc. ou encore do, fa, do, sol septième, fa, do suivi de la même succession. Lorsque le blues est construit en mode mineur, la gamme se voit altérée à la quinte.
Il en résulte une sorte d'hésitation entre mode majeur et mode mineur qui rappelle les gammes pentatoniques africaines. Plus précisément, en mode majeur, c'est donc la dominante jouée ou chantée en septième à la tierce en opérant un abaissement d'un demi-ton qui va constituer plus particulièrement la fameuse blue note au cœur du blues et du jazz, alors qu'en mode mineur, c'est l'altération à la quinte qui la révèle. Quoi qu'il en soit d'emblée, le blues va donc mettre en place de nombreuses formes de variations par rapport à ce schéma, en se délestant des 12 syllabes par phrase, en supprimant ou ajoutant ici ou là une mesure, en multipliant les croches et doubles croches, en bloquant le premier accord, en montant d'un ton en cours de morceau, en intervenant en neuvième au lieu de septième, en utilisant le mode mineur, etc. Les styles de blues. On peut distinguer grosso modo deux grands types. Le blues des champs rural, acoustique, présent dès la fin du XIXe siècle, souvent dénommé folk blues, et le blues des villes, urbain, fréquemment appelé blues électrique grâce aux possibilités offertes par l'amplification. Le premier est plutôt solitaire ou en duo, très roots, racines, généralement itinérant, avec guitare ou banjo et harmonica ou violon, parfois percussion et basse fabriquées de briques et de bro. Il est souvent joué lors des travaux des champs ou des routes, sur les places des villages, etc. Le second s'exerce plutôt en groupe avec divers musiciens d'accompagnement, piano, batterie, cuivre, etc., dans les petites villes et les grandes cités. Il y a pour cela des lieux spécialement dédiés. Les juke joints, des sortes de cafés dancing ou de guinguettes dans des baraques de fortune en bois et en tôle, situées en périphérie, souvent divisées en deux espaces. Le côté bar, avec des tables et des chaises dépareillées qu'à récupérer à droite et à gauche, et le côté danse, avec un parquet sommaire et une estrade pour les musiciens. L'expression elle-même viendrait de la conjonction de deux mots. D'une part juke, qui aurait deux origines possibles, l'une écossaise, juke signifiant bouger, remuer, sauter, danser, et l'autre wolof, jug signifiant désordre, vie dissolue, débauche, et d'autre part joint qui désigne une habitation au sens large, maison, prison, bar, bordel, etc. On notera que joint signifie en argot aussi bien revolver que pénis ou cigarette de marijuana. Parfois, ces juke joints sont aussi dénommés roadhouse. Situés au bord des routes, ce sont des tripots où l'on boit de l'alcool artisanal, souvent amené par les clients eux-mêmes. De même dans les quartiers pauvres des grandes villes, les barrel house, des sortes de tavernes plus ou moins clandestines où on consomme de la bière tirée directement des barriques adossées au mur, ou les honky-tonks, des troquets de basse catégorie où on joue aux cartes et où on danse, ce qui donnera naissance à un genre musical particulier, confère infra, ou encore les bordels. Pendant la Prohibition, ces estaminets et autres cabarets, associant musique, prostitution et alcool de contrebande, le fameux moonshine, mêlant alcool de céréales frelatées et antigel, et le candit, mélange d'alcool à brûler et de café, seront appelés speakeasy, sans doute en référence à l'expression speak low, speak easy. Parler à voix basse pour parler facilement afin de ne pas se faire remarquer, c'est-à-dire repérer. Il y a aussi fréquemment encore des rent parties ou house parties, ces soirées organisées ou imprévues où on amène boissons et plats et donne quelques dollars pour que l'hôte puisse payer son loyer, etc. Le style rural a prédominé jusqu'autour des années 1930 avant que le style urbain ne le supplante, ce qui a coïncidé par ailleurs avec le développement des enregistrements sur disque. D'ailleurs, maints artistes sont passés d'un style à l'autre. Dès lors, on évoque ainsi un blues traditionnel et un blues moderne, les deux ayant fait connaître des artistes désormais légendaires comme d'un côté Robert Johnson, Charlie Patton, Son House, Skip James, Lead Belly, Révérend Gary Davis, Lightning Hopkins, Blind Lemon Jefferson, Big Bill Bronzy, Josh White, Sleepy John Est, J.B. Le Noir, Booka White, etc. et de l'autre Johnny Hooker, Willie Dixon, T-Bone Walker, Muddy Waters, Howlin' Wolf, Elmore James, Jimmy Reed, B.B. King, Albert King, Freddie King, Buddy Guy, etc. Classiquement, on a aussi coutume de différencier les blues selon leur région de naissance et de diffusion. On parle alors par exemple de blues californien, blues louisianais, blues texan, blues du Delta, blues du Kansas, blues de l'Arkansas, blues du Piémont, blues des Appalaches, blues des Marais et autres bayous, le Swamp, blues de Chicago, blues de la Nouvelle-Orléans, blues de Memphis, etc. Au vrai, il demeure que c'est principalement le Mississippi, l'Alabama, le Tennessee et la Géorgie qui ont compté pour les premiers pas du blues avant que ne se développe, avec l'industrialisation et l'urbanisation, et donc les migrations vers le nord, le rôle des autres États. Le Missouri, l'Arkansas, le Kansas, l'Indiana et l'Illinois.
Ceci rend compte qu'il apparaît souvent schématique de définir par quelques mots le style californien, le style louisianais, le style appalachien, etc., puisqu'ils se sont interpénétrés, ces mots se révélant alors approximatifs pour les décrire, même si bien sûr il y a quelques différences. Celles-ci permettent surtout de distinguer grosso modo trois grandes écoles. Le style du Delta, né dans le sud profond du Mississippi et marqué par les influences africaines. Le style du Texas, de l'Alabama et de l'Oklahoma, apanage des ouvriers agricoles dans les champs et des employés d'usines dans les villes. Et enfin le style de la côte Est, moins douloureux et plus teinté d'espoir sur des rythmes souvent plus rapides. On doit au talent scout la découverte ou la redécouverte de nombre des pionniers du blues. Ces amateurs éclairés, quasiment tous des blancs, souvent des employés de marques de disques et ou de maisons de production discographique ou bien des musicologues, universitaires ou autodidactes, ont parcouru les campagnes et les bourgades dès les années 1920 afin de dénicher les talents, voire de les enregistrer. Souvent cela se faisait dans les champs, au bord des voies ferrées, là où l'artiste découvert travaillait, dans la bicoque où il demeurait ou encore dans la prison où il purgeait sa peine. Parmi eux on peut citer les noms de H. Odom, R. Spear, J.B. Lembo, L. Lomax Murray, John Lomax et son fils Alan Lomax, H. Oster, C. Seeger, John H. Hammond père, etc., qui seront bientôt suivis par D. Evans, W. Ferris, G. Mitchell, etc. Il en est résulté la création de studios d'enregistrement, l'émergence de florissants magasins de disques, de même que de nombreux programmes radiophoniques locaux. De même, se sont instaurées peu à peu des organisations de tournées pour les chanteurs et musiciens noirs dans les petits clubs du Sud. Cela s'est appelé d'abord le Chitlin Circuit. En effet, les chitterlings, devenus familièrement les chitlings, désignaient les tripes, intestins et boudins de porc grillés. Ces morceaux leur étaient souvent donnés en guise de paiement pour leurs prestations. Ray Charles, Jimi Hendrix, John Lee Hooker, B.B. King, Etta James, Muddy Waters, Bobby Blue Bland ont comme tant d'autres débuté leur carrière en suivant ces chitlins circuits particulièrement présents dans les États du Sud, Mississippi, Alabama, avant de se ramifier plus au nord et à l'est, Texas, Illinois, Kentucky, Michigan, Floride, etc. Outre le blues états-unien originaire, à partir des années 1955-65, un blues européen s'est développé grâce au British Blues Boom. Il est peut-être possible de considérer que ce mouvement a vu le jour dans une Angleterre pauvre, voire misérable, où, toute proportion gardée, la plus grande partie de la population était dans une situation sociale précaire équivalente à celle des Afro-Américains 100 ou 50 ans plus tôt. Ce qui est absolument certain, c'est que les soldats américains stationnés en Grande-Bretagne, souvent des Noirs pendant la Première Guerre mondiale, mais surtout pendant la Seconde, avaient apporté avec eux leur musique. On doit préciser ici que ces bases américaines, situées en Grande-Bretagne et en Irlande, et aussi bien sûr, en Allemagne et en France, possédaient souvent leur propre station radiophonique, écoutée par les soldats mais aussi par les jeunes autochtones locaux avides de blues, de jazz et de rock. Ce mouvement du British Blues Boom a eu de nombreuses figures tutélaires. Chris Barber, Alexis Corner, Cyril Davis, John Mayall, Graham Bond, Long John Baldry, Tony McPhee, Groundogs, John Dummer et David Kelly, Maggie Bell, Manfred Mann, les Rolling Stones, les Animals, les M, les Yardbirds, les Kings, les Pretty Things, Fleetwood Mac, Chicken Shack, Ainsley Dunbar et Victor Brox, Savoy Brown, Kim Simmons, Georgie Fame, les Moody Blues, le Spencer Davis Group, 10 Years After, Led Zeppelin, Taste, Rory Gallagher, Spooky Tooth, Humble Pie, etc. Il y a eu également d'autres groupes moins connus et à la vie souvent éphémère. Black Cat Bones, Bakerlo, Bloodwind Pig, Steamhammer, Juicy Lucy, The Avengers, Skid Row, Bruton Band, Foga The Blues Band, etc. Le British Blues Boom a rejoint alors et influencera à son tour le blues blanc américain naissant, avec des artistes comme Mike Bloomfield, Paul Butterfield, Nick Gravnit, Elvin Bishop, Al Cooper, Candid, Electric Flag, Electric Guy and Pacific, Cactus, Johnny Winter, Stevie Ray Vaughan, Harvey Mandel, Little Feat, John Hammond, Boz Scaggs, les Allman Brothers, Tony Joe White, Gigi Cal, etc. Certains ont même alors parlé de British Invasion, d'autant plus que parallèlement, les groupes pop anglais et irlandais envahissaient régulièrement les charts, hit-parades américains. Ce vaste mouvement, en quelques années, est ainsi devenu quasiment à l'origine de toute la musique populaire, par irrigation continue dans les mondes du rock, du jazz et de la pop music. On se doit donc absolument de faire une place à part aux pères et aux parrains du blues anglais,
sans lesquels rien de tout cela n'aurait vu le jour ou ne se serait pas déroulé de la même manière. Comme on va le voir, ils ont tous les deux réuni le Gotha des musiciens du rock et de la pop à venir. Celui que l'on appelle le père du blues anglais est Alexis Corner. De son vrai nom Alexis Andrew Corner, ce chanteur, guitariste, compositeur et producteur est né en 1928 à Paris d'une mère gréco-turque et d'un père autrichien. Il grandira en Suisse et en Afrique du Sud, où ses parents lui feront donner des cours de piano et de violon, avant de vivre en Angleterre à partir de 1940. Il est alors déjà féru de disques de blues et apprenti guitariste. En effet, Alexis Corner a découvert un disque de Jimmy Yancey, un pianiste de Chicago expert en blues et en boogie-woogie qui l'a fasciné. Alors qu'il effectue son service militaire anglais en Allemagne, dans les bureaux de la discothèque des forces armées, il fera le déplacement à Paris pour voir sur scène Lead Belly. Dès la fin de la Seconde Guerre mondiale, il rejoint en tant que guitariste la formation de jazz de Chris Barber où il rencontre l'harmoniciste Cyril Davis. Ils forment un duo, se produisent dans les clubs et réalisent leurs premiers enregistrements avec un groupe de skiffle pour les accompagner. Dès cette époque, Alexis Corner commence à faire venir des artistes noirs américains inconnus en Angleterre. En 1961, il forme avec Cyril Davis le Blues Incorporated, groupe au personnel à géométrie variable de musiciens férus de blues. Parmi ceux-ci, on trouve le batteur Charlie Watt, futur Rolling Stone, le bassiste Jack Bruce, futur Cream, le batteur Ginger Baker, futur Cream et futur Air Force, le saxophoniste Graham Bon, futur leader de son propre groupe, le chanteur-guitariste Long John Baldry, le bassiste Danny Thompson, fondateur du groupe Pentangle, le saxophoniste Dick Extal-Smith, futur membre des Bluesbreakers de John Mayall et du groupe Colosseum, mais aussi le chanteur-harmoniciste Mick Jagger, futur Rolling Stone, le guitariste Keith Richards, futur Rolling Stone, le guitariste et harmoniciste Brian Jones, futur Rolling Stone, le chanteur Rod Stewart, futur membre du Jeff Beck Group et des Faces, le guitariste Jimmy Page, futur Led Zeppelin, le saxophoniste flûtiste Dick Morrissey, tournant avec Georgie Fame et futur membre du Paul McCartney Group, etc. Ce Blues Incorporated ne durera que 5 ans. Cyril Davis l'ayant quitté, Alexis Corner continuera de jouer et d'enregistrer. Par ailleurs, il commencera une carrière de journaliste et de chroniqueur à la radio et à la télévision. Ses émissions retracent l'histoire du blues, diffusent des interviews d'artistes, présentent des disques. Il forme début 1969 un nouveau groupe avec le chanteur-guitariste Peter Torop, lequel comprend un temps un autre chanteur, un certain Robert Plant, chanteur du groupe Led Zeppelin. L'année d'après, il met encore sur pied un nouveau groupe avec des anciens membres du groupe King Crimson. Il fait connaissance avec le bassiste Colin Hodkinson, futur Spencer Davis Group, futur membre du groupe de Brian Auger et futur 10 Years After, et l'intègre à ses tournées dans toute l'Europe. En 1978, il fête son 50e anniversaire sous forme d'un concert où se produisent ses amis, notamment le guitariste-chanteur Eric Clapton, le chanteur Chris Farlow, le claviériste-chanteur Zoot Money et le chanteur de Manfred Mann, à savoir Paul Jones. En 1981, il crée encore un super groupe, Rocket 88, lequel comprend Jack Bruce et Charlie Watt de même que Paul Jones. Il continue à enregistrer quelques albums. Grand fumeur, d'où sa voix grave très éraillée immédiatement reconnaissable, Alexis Corner s'éteindra à Londres en 1984 à l'âge de 55 ans des suites d'un cancer de la gorge. Il laisse derrière lui près d'une trentaine d'albums où les reprises de standards et les compositions personnelles sont jouées et chantées en grande formation ou en petit comité. Il était par ailleurs polyglotte et grand connaisseur de l'histoire du blues. Celui que l'on surnomme le parrain du blues anglais s'appelle John Mayall. Pianiste, guitariste, harmoniciste et chanteur, outre de bien connaître et de bien reprendre les standards afro-américains, il est aussi l'auteur le plus prolixe de compositions personnelles, sans doute le plus grand créateur de chansons dans l'univers du blues ou même de l'univers de la chanson tout court, plus de 700 à ce jour. Il s'adonne par ailleurs à la peinture. Né en 1933 dans le Cheshire, centre de la Grande-Bretagne, avec un père guitariste amateur de jazz et de blues, il apprend en autodidacte à manier la guitare mais aussi le piano et l'harmonica en jouant à l'oreille par-dessus les disques paternels. Pendant son service militaire, il s'achète sa première guitare électrique. Libéré après 3 ans dont quelques mois en Corée,
Il s'inscrit dans une formation universitaire de graphisme et de design, vit dans une maison construite dans les arbres et commence parallèlement à fonder des groupes semi-professionnels. Il fait partie un temps du groupe d'Alexis Corner. En 1963, sur les conseils de ce dernier, quoiqu'ayant obtenu ses diplômes, il décide de mener une carrière de musicien à plein temps. Il fonde alors son premier groupe à lui, les Bluesbreakers, avec notamment le bassiste John McVie, futur Fleetwood Mac, et le guitariste Roger Dean, créateur du groupe Nu Not. Ce dernier sera remplacé en 1965 par un certain Eric Clapton. John McVie ayant démissionné, il sera remplacé par Jack Bruce, futur Cream. Le guitariste Peter Green, futur cofondateur de Fleetwood Mac, intègre aussi pendant une année l'équipe de John Mayall. À partir de 1967, il sera remplacé par Mick Taylor, futur membre des Rolling Stones. À noter aussi la présence successive de pointures à la batterie. Ainsley Dunbar, fondateur du Dunbar Retaliation, futur membre du Frank Zappa Group et cofondateur de Journey. Keith Hartley, cofondateur de Heartwoods puis fondateur du K. Hartley Blues Band. John Eisman, fondateur de Colosseum et de Tempest. Il y aura ensuite un virage vers le jazz avec le guitariste John Mark et le saxophoniste flûtiste John Almond, lesquels fonderont ensuite le duo précurseur du smooth jazz, Mark Almond. À la fin des années 60, John Mayall décide de partir vivre aux États-Unis, plus précisément en Californie, non loin du Laurel Canyon. Il s'installe plus confortablement que dans une cabane au fait des arbres dans un beau cottage, au sol. C'est qu'il doit avoir de l'espace pour ranger ses nombreuses collections. Disques 78T et 33T de blues et de jazz, godemichés de toutes les époques, plus quelques guitares de collection. Malheureusement, en 1979, un incendie détruira la quasi-totalité de ses collections. Quoi qu'il en soit, l'Américain J. Mayall continue sa fusion du blues et du jazz et continue d'enrôler la crème des musiciens, tels le saxophoniste Clifford Solomon, un ancien de Lionel Hampton, Clifford Brown, Lou Rawls, etc., le trompettiste Blue Mitchell, ex-musicien des ', Earl Bostic, Horace Silver, Ray Charles, etc. Le bassiste Larry Taylor, ex-Monkees et ex-Candid, futur membre du Tom Waits Band, le guitariste Harvey Mandel, ex-Charlie Musselwhite Band et Candid, le violoniste Don Sugar Canaris, ex-Frank Zappa, le saxophoniste Ernie Watt, futur membre du Quartet Ouest de Charlie Haddon et requin de studio, le guitariste Freddie Robinson, un ancien de Howlin' Wolf et de Ray Charles, etc. Avec les années 90, John Mayall renoue avec le style des Bluesbreakers de ses débuts. Pour cela, il enrôle tour à tour différents guitaristes, comme Walter Trout, Coco Montoya ou encore Buddy Whittington, lesquels partiront CRE accent aigu leur propre groupe, et il assure de plus en plus tous les claviers et redonne une place importante à l'harmonica. En 2001, il sort un album où sont notamment invités Gary Moore, Peter Green, Mick Taylor, Billy Gibbon, ZZ Top, Steve Cropper, Booker T, Chris Rea et Steve Miller. Pour fêter ses 70 ans, il organise un concert où ses amis lui font la surprise de participer. Eric Clapton, Mick Taylor, Chris Barber, Tom Canning, Henry Lowther, etc. En 2001, il publie un album dans lequel figure John Lee Hooker. En 2005, il est fait officier de l'ordre de l'Empire britannique, seuls les chevaliers de cet ordre royal et colonial ont le droit de se faire appeler Sir. En 2007, il rend hommage à l'une de ses idoles, Freddie King, en reprenant une douzaine de ses titres. Depuis cette date, il poursuit sa carrière, continue à embaucher les meilleurs musiciens, comme dernièrement la chanteuse-guitariste Caroline Wonderland, parcourt le monde avec eux pour se produire en concert et réalise au rythme de un par an de nouveaux disques où se mêlent des reprises de morceaux classiques et des compositions originales. Sa production compte plus de 70 vinyles et CDs et plus de 10 DVDs. En 2016, il a été intronisé au Blues Hall of Fame à Memphis, en même temps que deux Américains blancs, Paul Butterfield, à titre posthume, et Elvin Bishop. Les descendants du blues. Les bluesmen et blueswomen afro-américains ont influencé la naissance et le développement d'une multitude de genres musicaux, qui sont d'une certaine manière les enfants ou petits-enfants ou encore les cousins du blues. En toute logique, on comprend ainsi pourquoi le psychanalyste, qui par définition s'intéresse à la petite enfance de ses patients quand il écoute les musiques actuelles, va y entendre leurs racines. Parmi les plus fameux des enfants et petits-enfants du blues, on retiendra ci-dessous quelques styles notoires et notables. Mais avant de les aborder,
il me semble utile de considérer que le blues en constitue en quelque sorte l'archaïque. D'où, sans doute, que certains le jugent totalement dépassé. Or, dans une perspective freudienne, l'archaïque n'est autre que l'enregistrement inévitable de traces mnésiques sensorielles et perceptives dans notre psychisme. Ou si l'on préfère, l'engrammage dans notre inconscient des premières interactions de notre être bébé avec son environnement humain, bien avant que le langage oral ne soit compris et utilisé. Il suffit de penser ici aux observations que font tous les parents de leur enfant, sans même s'en rendre compte. En effet, à toutes les étapes de son développement suivant une complexification croissante, se produisent des expériences rythmées de cochons improvisés qui sont plus ou moins harmonieuses. Une observation due à Geag, 1993, révèle notamment que les bébés âgés de seulement quelques mois essayent systématiquement de lever leurs bras et de faire se réunir leurs mains quand ils vivent une interaction agréable avec un adulte. Toute ressemblance avec ce qui se passe entre un artiste sur une scène et son public dans la salle ne serait donc pas fortuite. Ces toutes premières inscriptions de relations possèdent selon la double étymologie même du mot « archaïque », du grec désignant à la fois l'ancien et la base, une fonction de commencement, d'origine, et une fonction de principe, d'organisation. Tout se passe alors comme si, à partir de cette expérience, chacun des protagonistes avait pu co-créer avec l'autre un espace transitionnel, tel que l'inaugura dans notre petite enfance le fameux doudou, apparu dès l'âge de nos 4-6e mois. Un objet dont on sait l'importance pour consoler et faire penser à autre chose, alors qu'on doit supporter la solitude, la tristesse, l'angoisse, la perte, la frustration, etc. Une ultime remarque s'impose. Les dénominations de genre musical ne sont que des repères. De fait, nombre de chanteurs et de musiciens ont touché à plusieurs styles et ou ont fait partie de groupes différents, lesquels ont évolué en changeant de style. Cela rend compte que ces mises en case restent toujours discutées et discutables. Mon propos sera ici de montrer en quoi ces genres se sont chevauchés au-delà de leur origine commune, à laquelle ils rendent hommage plus spécifiquement de temps à autre. Ragtime. Le ragtime, style musical appartenant au jazz naissant et dérivé de la danse dite cakewalk, une danse d'origine dominicaine imitant les menuets, polka, quadrilles et autres marches, walk en anglais, venue d'Europe née en Floride vers 1850. Fréquemment, les propriétaires de plantations organisaient des fêtes où se produisaient des musiciens noirs et où se déroulait un concours des meilleurs danseurs. À l'issue de la journée, ils offraient aux gagnants, le plus souvent un couple, une part de gâteau, cake en anglais, d'où son nom. Ce cakewalk sera par ailleurs à l'origine du charleston et du foxtrot. Le ragtime, littéralement temps éclaté, se caractérise par un rythme syncopé axé autour du piano. D'ailleurs, son premier nom était le jig piano, jig au piano. Le terme rag désigne alors une manière de jouer de façon grossière, rugueuse ou encore désordonnée. Vers 1895-1899, le ragtime se développe au-delà du Mississippi grâce au succès d'Arthur Prior, un blanc, et de Scott Joplin, un noir, le maître incontesté du genre. Il semble que le premier morceau de ragtime soit dû au pianiste Tom Turpin en 1895. Harlem Rag. D'autres instruments que le piano, voire des orchestres entiers s'en empareront bientôt. Généralement, les pianistes de ragtime officient alors dans les bordels. On se souviendra encore qu'à Harlem, dans les années 1920-30, le ragtime s'appellera le stride, ce qui signifie « marche à grandes enjambées ». Il développera le passage d'un rythme binaire à un rythme ternaire en mettant en avant la vélocité des pianistes, lesquels s'affrontent souvent pendant des jam sessions, joutes impromptues entre musiciens improvisant pour faire le bœuf, ou lors de duels redoutables en public, les cutting contests. Le ragtime déclinera vers 1935, tout en marquant tous les premiers jazzmen et en inspirant leurs héritiers. On mentionnera encore quelques autres noms historiques ou plus contemporains. Zez Confray, Roy Bargy, Charles Strait, Eubie Blake, Lucky Roberts, Jerry Roll Morton, Donald Lambert, Abba Laba, Cliff Jackson, Joseph Lamb, James Scott, Tony Jackson, James P. Johnson, Willie Smith The Lion, Fat Waller, Joe Turner, Ralph Sutton, Hank Jones, Claude Bolling, Jean-Claude Amourou, Marcus Roberts, Dick Hyman, Butch Thompson, Stephanie Trick, Olivier Lancelot, etc. Le boogie-woogie. Le boogie-woogie, danse sur un rythme de blues rapide proche du ragtime, soutenu par un piano, ou plus tard par une guitare, né à Chicago et à Kansas City,
en référence au bruit et à la cadence des roues des wagons du train passant via les essieux, boogie en anglais, d'un rail à l'autre. Le rythme est vif avec un motif répété à la main gauche pour les basses et avec des variations de notes aiguës, croche pointée et double croche, plus ou moins improvisées à la main droite. Le genre avait été dénommé avant Dudlow Joe, Rolling Blues, Fast Western, Shuffle. Premier titre par George W. Thomas, 1923, Jimmy Blitt, 1924 et Clarence Pintop Smith, 1928. Puis viendront Jimmy Yancey, Coco Davenport, Medlux Lewis, Albert Hammond, Pete Johnson, Sammy Price, Memphis Slim, Count Basie, Earl Hines, Art Tatum, Lloyd Glenn, Lionel Hampton, Little Brother Montgomery, John Hammond, T-Bone Walker, Speckled Red, Robert McCoy, Pinetop Perkins, Roosevelt Sykes, John Lee Hooker, Arthur Smith, Candid, Status Quo, Foga, Caroline Dahl, Billy Gibbon, ZZ Top, Bruce Katz, etc. En fait, tous les pianistes et guitaristes de blues s'avèrent être aussi des joueurs de boogie, voire ci-dessous aux instruments du blues, le piano, et inversement. Le gospel. Le gospel, musique par excellence de la foi chrétienne des Afro-Américains se généralisant à partir des Negro Spirituals. Apparu avant la fin du XIXe siècle, avec l'évangélisation à marche forcée des Noirs par les Blancs, ces cantiques chantés dans les églises qui le constituent devaient influencer le rhythm and blues, le rock, la soul, etc. Il mélange au départ chants religieux et chants de travail. Le terme apparaît d'ailleurs pour la première fois en 1920 chez un chanteur de blues, Thomas A. Dorsey. Suivront Révérend Gary Davis, le Staple Singers, Mahalia Jackson, Sister Rosetta Tharpe, John Littleton, Marion Williams, Blind Boys of Alabama, Edwin Hawkins, etc. Le jazz. Le jazz, genre musical très vaste et très éclectique constituant pourtant avec le blues qui est sa racine première et principale sans aucun doute le plus beau cadeau des États-Unis au patrimoine culturel de notre humanité. Pour mieux le comprendre, on doit possiblement se souvenir des origines probables du vocable même. On retient plus particulièrement deux termes africains comme étymologie possible. D'une part, le wolof argotique yas, dérivé du mot jizz qui signifie sperme et d'autre part, le bantou jaja qui désigne l'énergie sexuelle. Puis, deux termes français, le verbe jaser, babiller, palabrer, cancaner, discuter, médire, souvent repris dans les langues créoles, ainsi que le substantif jasmin, non loin phonétiquement du mot jasmine, fleur principale des parfums des prostituées de la Nouvelle-Orléans. D'autres étymologies ont été encore suggérées, comme l'occitan jatch qui signifie lit, couche et par extension, bordel ou le français chassé, un pas de danse classique à l'origine du cakewalk, une danse des Noirs de Virginie caricaturant les manières de danser des Blancs confère plus haut à ragtime, ou encore le créole cajun Jazbel en référence à Jézabel, une princesse d'origine phénicienne dépeinte comme malfaisante dans la Bible. Enfin, certains ont vu l'origine du mot jazz, dans l'argot afro-américain jasme qui veut dire aussi bien spasme et orgasme que baratin et femme. Quoi qu'il en soit, la première apparition du terme jazz en matière de musique date de 1913 dans un journal de San Francisco. 4 ans plus tard, il sert à la fois à définir le succès d'un groupe de musiciens dirigé par King Oliver avec Louis Armstrong à la trompette et un premier enregistrement réalisé à Chicago par l'original Dixieland Jazz Band sur le label Victor, un 78 tours avec 2 titres. En 1921 sortira aussi un disque dit de jazz de Kid Ory avec le Pepper Orchestra, sans doute l'un des premiers groupes de musiciens tout noirs gravés sur une cire laquée avec de la cellulose, ancêtre du vinyle. La planète jazz était dès lors mise en orbite. Parmi les premiers grands noms du jazz, on citera Buddy Bolden, Manuel Pérez, Bunk Johnson, Freddie Keppard, Fletcher Henderson, Sidney Bechet, Bix Beiderbecke, Jack Teagarden, Eddie Lang, Pee Wee Russell, Bud Scott, Johnny Dodds, Jimmy Noon, Red Allen, Artie Shaw, Benny Goodman, Duke Ellington, Count Basie, Billy Strayhorn, Don Redman, C. Oliver, Jimmy Lunsford, Chick Webb, Cab Calloway, Tommy Dorsey, Benny Carter, Earl Hines, Errol Garner, Charlie Parker, Coleman Hawkins, Lester Young, Johnny Hodges, Ben Webster, Django Reinhardt, Ray Charles, Roy Eldridge, Lionel Hampton, Dizzy Gillespie, John Coltrane, Thelonious Monk, Bud Powell, Max Roach, Dexter Gordon, Sonny Stitt, Charlie Rouse, Chet Baker, Sonny Rollins, Miles Davis, Art Blakey, Horace Silver, Ahmad Jamal, Jerry Mulligan, Al Cohn, Zoot Sims, Art Pepper, Bill Evans, Charlie Mingus, etc. Ils ont tous composé et ou joué du blues. Grâce à eux, nous sommes aussi passés par plusieurs styles de jazz apparus successivement: Dixieland, ragtime, swing, bebop, cool et hard bop.
À partir de la seconde moitié du XXe siècle, de nouveaux genres ont pu voir le jour: modal, free, fusion, street, acid, smooth, électro, nu, etc. La country. La country, genre musical propre aux fermiers blancs des États-Unis, apparu dès la fin des années 20, associant au folklore celte des éléments de gospel et surtout, de blues. On parle alors des hillbilly, c'est-à-dire des gars de derrière la colline, soit de la musique des Pecnos, ploucs et autres cutéreux. Et s'étant surtout développé autour de Nashville, la capitale du Tennessee. Il semble que le tout premier enregistrement sur disque de musique country ait été Little Old Log Cabin in the Lane, en 1923 par John Carson dans un studio éphémère d'Atlanta, la capitale de la Géorgie voisine. Ce morceau s'inspirait d'un traditionnel des minstrel shows datant de 1871. Le genre va se développer rapidement dans tous les États agricoles auprès des cowboys. Le répertoire des fermiers des Appalaches va aussi beaucoup influencer les pionniers et premiers créateurs de cette musique. Parmi ceux-ci, on mentionnera Eck Robertson, John Carson, Vernon Dallard, Doug Boggs, Uncle Dave Macon chez leur famille Crockett, Kentucky Mountaineers, Charlie Poole, Jimmy Rogers, Spade Cooley, Bob Willis, Charlie Pride, Don Gibson, Jim Reeves, Patsy Cline, Marty Robbins, Carter Family, Roy Rogers, Arthur Smith, Doc Watson, Hank Williams, Ernest Tubb, Merle Haggard, Hank Snow, Roger Miller, Kitty Wells, Patsy Montana, Vanda Jackson, George Jones, Buck Owens, Hank Thompson, Tammy Wynette et bien évidemment Johnny Cash et Chris Christopherson. Mais plus près de nous devraient être cités aussi Lester Flatt, Graham Parsons, Steve Earle, Dolly Parton, Rita Coolidge, Outlaws, Charlie McCoy, John Prine, Merle Watson, Ozark, Linda Ronstadt, Mickey Newbury, Willie Nelson, Waylon Jennings, Glenn Campbell, Charlie Daniels, Garth Brooks, Rodney Crowell, Shania Twain, etc. Le skiffle. Le skiffle, genre folklorique protéiforme mêlant blues, jazz et country, développé dans le sud profond autour de la Nouvelle-Orléans, Louisville et Memphis par des musiciens utilisant des instruments traditionnels, guitare, banjo, etc., aussi bien que des instruments bricolés, jugs ou pichets cruche-jarre, d'où le nom de jug band, violon ou guitare en boîte de cigare, scie musicale, planche à laver, diddley bows, etc. Les premiers skifflers américains comme Jimmy O'Brien, 1925, Gus Cannon, 1928, ou Dan Burley, 1929, influenceront le folk jazz des skifflers anglais des années 50 comme Lonnie Donegan, Chris Barber, Chad Devitt ou Johnny Duncan. Le ZYDE accent aigu CO, le Cajun. Le ZYDE accent aigu CO, musique des Cajuns ou Acadiens chantée le plus souvent en créole et développée autour de l'accordéon et du violon mais aussi du washboard et de la guitare dans la région des Marais de la Louisiane. Voir ci-après dans le présent chapitre la rubrique « Violon » au paragraphe des instruments du blues. Le plus souvent, elle était jouée lors des fêtes dodo, des bals populaires tirant leur nom du fait que les femmes s'occupaient à endormir les enfants, à la maison familiale ou dans une pièce attenante, avant d'aller danser. Si Clifton Chenier est le plus connu des artistes ZYDE accent aigu CO depuis 1954, le premier enregistrement du genre est dû à Amédée Hardouin en 1924. Si certains voient dans la musique ZYDE accent aigu CO un synonyme de musique cajun, d'autres les différencient en faisant de la première une version plus rhythm and blues de la seconde. Pour ma part, je préfère dire que le cajun a des références surtout francophones et le ZYDE accent aigu CO surtout anglophone. Parmi les piliers de la musique cajun et ZYDE accent aigu CO, on retiendra aussi Vin Bruce, Zachary Richard, D.L. Maynard ou Kershaw, Rufus Thibodeau, Bouzou Chavi, Lil Buck Sinégal, Buckwheat Zideko Stani Dural, etc. À noter une originalité, un groupe français actuel se dédiant à la musique ZYDE accent aigu CO, le Flying Saucers Gombo. Le bluegrass. Le bluegrass, style de chanson né au début des années 40 chez des musiciens blancs des Appalaches et mêlant, sur fond de référence au blues, des chansons anglo-irlandaises à la country américaine. Ses pionniers furent Jean Ritchie, Bill Monroe, Earl Scruggs, Bill Keith, Don Reno et The Nitty Gritty Dirt Band, etc. Le terme même bluegrass, herbe bleue, vient du surnom donné alors à l'État du Kentucky. Le jump blues. Le jump blues, style de blues rapide et syncopé, sautillant d'où qu'il favorise la danse, très proche du boogie-woogie et du honky-tonk, voir ci-dessous. Par maints aspects,
il donnera naissance au rock and roll et au rhythm and blues. À ses débuts, dans les années 30, le jump blues était le plus souvent l'apanage de big bands où le saxophone était roi. Par la suite, le piano puis la guitare se sont fait une place presque égale. Ont été ainsi très populaires des artistes comme Louis Jordan, Earl Bostic, le Tympany Five, Arnett Cobb, Platt Johnson, Big Joe Turner, T-Bone Walker, Johnny Otis, Screaming Jay Hawkins, etc. Appliqué au jazz, le mot jump en viendra souvent à remplacer les vocables swing, balancer, osciller, pivoter, et stomp, piétiner, fouler, taper du pied. Le honky-tonk. Le honky-tonk, genre musical issu de la country caractérisé par son rythme rapide et ses aspects crus. Popularisé par Hank Williams dans les années 50, mais aussi une décennie plus tard par Loretta Lynn, Lefty Frizzell et George Jones, lesquels finiront de lui donner ses lettres de noblesse. Au tout départ, dans les années 20, cette musique était pratiquée dans des bouges illégaux situés dans les bas quartiers des grandes villes du Sud où l'on jouait aux cartes. C'est le sens premier de honky-tonk, une variante du poker, et où l'on accueillait des musiciens sur une scène improvisée au milieu du brouhaha et des beuveries et où la prostitution était courante. À noter que le terme honk, qui a possiblement pour étymologie le vocable Wolof hong, qui signifie à la fois rouge et sale, a servi pour désigner le style dit hurlant de saxophonistes, dénommé alors howlers, se situant entre jazz, blues, rock et rhythm and blues, avec un son grave et râpeux, amenant le public à l'apostrophe. Extase sur un rythme rapide grâce des chorus répétitifs, tels Arnett Cobb, Illinois Jacquet, Joe Houston, Sam Taylor, Chuck Higgins, Gene Ammons, Platt Johnson, Earl Bostic, Willie Jackson, Maurice Lane, Panama Francis, Charlie Ferguson, King Curtis, etc. Le swamp blues. Le swamp blues, littéralement le blues des marais et bayous. Né en Louisiane dès les années 40-50e, ce style comporte souvent des accents issus de la musique cajun ou ZYDE accent aigu CO, confère un fra, tout en intégrant les traits classiques du blues du Delta. Tantôt les rythmes sont gais voire funky, tantôt ils sont poisseux et hypnotiques. L'ambiance générale est low-down et moite. C'est un ancien électricien blanc, guitariste connu localement et animateur d'une émission de radio, un dénommé J.D. Miller, que l'on doit la prise en compte de ce style. En effet, à partir de sa petite ville de Crowley en Louisiane, il devint producteur, créant même différents labels, Fait Dodo, Feature, Rebelle. Il s'associa également à Ernie Young, le propriétaire d'un label important de Nashville, Excello. Quoique ségrégationniste, son but était de diffuser le plus possible la musique locale. Ainsi, J.D. Miller participa au développement et à la reconnaissance du swamp blues puisqu'il alla même jusqu'à exporter ses disques en Angleterre, participant ainsi au British Blues Boom. Si les noms de Tony Joe White ou de Creedence Clearwater Revival sont aujourd'hui connus, ceux des pionniers comme Slim Harpo, Lightning Slim, Lazy Lester, Moses Smith, Silas Hogan, Lonesome Sundon, Henry Gray, Happy Fat ou Lil Buck Senegal, voire plus près de nous, Cathy Webster, Clarence Edwards ou Guitar Junior, aka Lonnie Brooks, demeurent plus confidentiels. Le folk. Le hula folk, vaste genre s'originant dans le XVIIIe siècle et caractérisé par des paroles poétiques et ou fréquemment engagées sur le plan social, d'où l'expression de protest songs, et par des guitares acoustiques où se mélangent des influences de chansons blues et country et des ballades irlandaises et écossaises. Important des mélodies européennes souvent d'origine rurale pouvant puiser dans la Renaissance et même le Moyen Âge pour les interpréter à la ville, à partir des années 1940-1950, Woody Guthrie puis Pete Seeger, et ensuite avec les années 60-70, Joan Baez, Bob Dylan, Phil Ochs, Tom Paxton, Stefan Grossman, Dave Van Ronk, Peter, Paul and Mary, Buffy Sainte-Marie, Judy Collins, Leonard Cohen, Peter Lafarge, Donovan, Pintangle, Fairport. Convention, Wiz Jones, Tim Hardin, John Sebastian, Tim Buckley, Vince Martin, Tons Van Zandt, Simon & Garfunkel, Jack Elliott, Cat Stevens, Karen Dalton, Jeff Buckley, Johnny Mitchell, Charlie Sexton, etc. le rendront célèbre. Leurs protest songs ont contribué à l'avènement de ce qu'on a appelé, à la suite des travaux de sociologues américains des années 60, J.M. Yinger, Terozak, etc., la contre-culture. Le folk peut aussi être considéré comme un précurseur philosophique du New Age, spiritualité syncrétique à la fois orientalo-occidentale, naturaliste, paganiste et individualiste née aux États-Unis dans les années 70 dans la mouvance des mouvements hippies et écologiques.
Le rock and roll, le surf rock, l'acid rock, le rock psychédélique ou rock psyché. Le rock and roll, style de musique populaire et de danse né aux USA dès la fin des années 40 en mélangeant blues, country et rhythm and blues, sur un rythme proche du boogie-woogie, à partir d'une expression courante juxtaposant les verbes rock et roll, soit le fait de secouer, au sens de balancer, bercer, et le fait de rouler, au sens de lancer, jeter, et signifiant en fait à la fois danser et faire l'amour. Le premier triomphe sera celui de Bill Haley en 1954, Rock Around the Clock, vite suivi de ceux d'Elvis Presley, Fat Domino, Carl Perkins, Eddie Cochran, Chuck Berry, Jerry Lee Lewis, Buddy Holly, Gene Vincent, Bo Diddley, Brenda Lee, Vince Taylor, etc. Mais avec le temps, le rock and roll perdra peu à peu son rôle pour devenir simplement le rock, de sorte qu'il se fera moins dansant. Il se ramifiera alors en surf rock, style américain uniquement instrumental né en 1962 de groupes comme les Belles Airs de Paul Johnson, les Delton de Dick Dale, les Ventures, les Challengers, les Chantay, les Surfaris, les Impact, Jean Hendine, etc. En acid rock, né aux USA en 1965 chez des musiciens souvent sous influence de drogues hallucinogènes, Grateful Dead, Jefferson Airplane, Moby Grape, Quicksilver Messenger Service, Doors, The Rest TH Floor Elevators, le Velvet Underground, etc. Ce style étant plutôt dénommé en Europe rock psychédélique, Pink Floyd, Tangerine Dream, Yes, Traffic, etc. Lequel deviendra dans les années 2000 le rock néo-psychédélique ou rock psyché, Black Angels, Lizard Wizard, Jaco Gardner, Pon, Endless Boogie, Fuzz, Soft Moon, Toy, Tame Impala, MGMT, Holy Wave, etc. Puis après le rock psychédélique, le rock se transformera en rock garage, style né aux USA à Chicago et Détroit en 1965 avec des groupes comme The Sonics, Electric Prune, Alarm Clocks, The Seeds, MC5, The Lear, Fuzz-Tones, A White Stripes, etc. CFC dessous. En rock progressif, style né en Angleterre en 1967 avec des groupes sensibles au jazz comme Soft Machine, King Crimson, Yes, Emerson Lake and Palmer, Genesis, Gentle Giant, suivi par Trapeze, Tempest, Monrose, Journey, Gong, Matching Mall, Caravan, etc. En pub rock, style apparu à Londres en 1971 avec Nick Lowe, Dr. Feelgood, Ian Dury, Graham Parker, Les Clash, etc. En New Wave, dite encore synthpop ou post-punk est apparu en Angleterre en 1980 avec des groupes comme Depeche Mode, Soft Cell, Cure, Duran Duran, U2 ou Tears for Fears confère infra. En shoegaze, style apparu en Grande-Bretagne vers 1985 confère infra. En grunge, style entre hard rock et punk né en 1985 à Seattle aux États-Unis grâce à Nirvana, Pearl Jam, The Gits, Hall, Smashing Pumpkins, etc. confère infra, etc. Le rockabilly. Le rockabilly, création américaine hybride née de la rencontre en 1950 de la country traditionnelle et du rock and roll naissant, avec des enregistrements de Charlie Feathers, Sonny Fisher, Johnny Horton, Andy Starr, Elvis Presley, Carl Perkins, Roy Orbison, Jack Earls, Benny Joe, Dale Hawkins, Johnny Carroll, Mac Curtis, etc. Le twist. Le twist, danse née sur un fond musical tiré du rock, non sans quelques accents de blues rapide et où on se tortille, conformément au sens du terme définitionnel. Le style n'a duré que 5 petites années. Les premiers twists sont dus à Hank Ballard, 1959, Chubby Checker, 1960 et Joe Eddy, 1962. Le twist sera suivi par d'autres danses et styles. Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.